controlada en forma de círculo. Realizamos pequeños masajes circulares. Hola queridos amigos, espero se encuentren muy bien. Les mando un fraterno abrazo y muchas gracias por seguir nuestro canal. Hoy estamos en un nuevo video con nuestra queridísima modelo Reina, que nos va hoy a acompañar en una sesión descontracturante muscular. Esta vez vamos a abordar esta descontractura muscular desde otro enfoque y con otras técnicas. Espero les sirva mucho, les iré explicando en el proceso lo que vamos a utilizar y de qué manera vamos a realizar. Un abrazo. Listo. Para comenzar, vamos primero a relajar el sistema nervioso. Esta vez utilizaremos aromaterapia de ambiente, que es poniendo una fragancia en líquido alrededor del cuerpo de la paciente. ¿Sí? Te voy a pedir por favor que respires 3 veces profundamente. Vamos a inhalar por la nariz. Sostenemos el aire 4 segundos. Soltamos 1, 2, 3, 4. Una vez más. Lo realizamos de la misma manera en casa. Pueden acompañar con incienso o en este caso como estoy utilizando. Muy bien. Vamos a dejar que el cuerpo suelte completamente. Para comenzar esta parte, les indicaré una forma diferente de llegar al cuerpo y al área muscular para una descontractura. Muy bien. Para comenzar vamos a utilizar, en este caso, compresas herbales. Pueden utilizar en casa toallas con agua caliente. Podemos poner un poco de sal en grano para poder acondicionar. Hay muchas personas en casa que tenemos los pies muy fríos, como recordamos de la teoría de la reflexología podal. Muchos de nuestros órganos están conectados a la base de la fascia plantar de nuestros pies, tanto a la fascia como a la planta, que llevan toda la carga de nuestro cuerpo y nuestros talones también. Entonces, para esto, en este caso, yo usaré las compresas. Soltamos todo el agua extra. Y colocamos por unos segundos constantemente en la parte central de nuestra planta de los pies. Realizamos una vez más y lo dejaremos unos 2 a 3 minutos mientras nosotros preparamos el resto del cuerpo. Esto nos va a ayudar a equilibrar nuestra temperatura y en cierta parte a regular la parte central de la homeostasis de nuestro cuerpo, tanto en temperatura como para que nos permita. Muy bien. Vamos a comenzar colocando aceite. Y mientras las compresas hacen su trabajo en la parte central de la planta, con nuestras manos extenderemos
hacia los talones, al tendón de Aquiles, con la apertura de los 3 dedos, siguiendo la anatomía. La temperatura del agua, en este caso lo estoy haciendo no muy fuerte. Esto dependerá de cada persona, su resistencia o la tolerancia a la temperatura, ¿sí? Que lo pueden graduar en casa. En este caso han pasado ya unos minutos. Volveremos a colocar un poco y los ubicaremos en una parte más baja. Colocamos justo a la altura de nuestro pulgar. Mientras seguimos con la parte de los talones. Realizaremos esto unos segundos hasta que las compresas terminen de hacer su trabajo y luego pasaremos a retirar. Nos fijamos que la temperatura de los pies se comienza a regular con la del cuerpo. Este tiempo va a ser independientemente a lo que necesite cada persona. Procedemos a retirar para continuar con el cuerpo. Muy bien. Habiendo terminado esa parte, vamos a cargar de intención esta parte de descontractura muscular, transmitiendo nuestras buenas energías, todo lo mejor para ella, para su cuerpo. Como siempre les digo, somos energía. Nuestros pensamientos están cargados de energía y emociones. Nos permitimos conectar, compartir, vivir, comenzando por los pies, una parte muy importante de nuestro cuerpo. Muy bien. Realizamos círculos en cada dedo y subimos. Vamos a colocar nuestro peso, más no la fuerza como tal, sino dejamos caer todo nuestro peso. Y para esto subimos un poco, vamos a colocar para facilitar la movilidad. En este caso vamos a usar nuestras manos, parte de nuestros brazos. Muy bien. Vamos a comenzar en mariposa con esta posición y vamos a dejar caer el peso de nuestro cuerpo
No ejercer presión ni fuerza con nuestras manos. Simplemente dejar caer nuestro peso. Y vamos desde el tendón de Aquiles y subimos. Dejamos caer nuestro peso. Esta es una nueva técnica u otra técnica utilizada, dependiendo de cada profesional, para llegar a las partes del área muscular. En este caso yo estoy queriendo llegar para tener mejores resultados en una descontractura muscular, sea en personas deportivas o personas que tienen trabajos de oficina, que pasan mucho tiempo sentadas con pesadez en las piernas, o viceversa, las personas con trabajos que tienen que estar todo el día de pie. Cambiamos a puño, dejando caer nuestro cuerpo, todo el peso, de manera controlada, pero sin ejercer mucha fuerza ni presión en las manos directamente. Continuamos con la otra pierna. Muy bien. Realizamos de la misma manera. Siempre de un lado de la pierna vamos a encontrar a veces un poco más de tensión que en la anterior. Esto muchas veces tiene que ver con la fuerza de la pisada, dependiendo si es que es diestro o zurdo. Entonces, en este caso encontramos un poco más de tensión aquí. O también en el caso de los deportistas, cuando ejercen mayor peso o mayor fuerza de un lado del cuerpo. Por eso es muy importante en los deportes tener una buena técnica y una guía que pueda estar ahí con nosotros para evitar lesiones a largo plazo. Hacemos de manera cerrada cuando encontramos contracturas o tensiones más fuertes, dejando caer nuestro peso. Subimos. Tratamos de abordar todas las partes, tanto posterior como los laterales. Habiendo trabajado en cada pie, vamos a ejercer en ambos lados, con puño cerrado. Con la ayuda de nuestro pulgar, trabajaremos la parte interna para llegar a esos pequeños músculos cruzados debajo de los músculos más grandes que tenemos. Ahora vamos a utilizar la parte de nuestros brazos. Dejamos caer y abrimos. Comenzamos con el puño desde la parte interna. Dejamos caer y abrimos. Realizamos este movimiento unas 3 veces más. Y abrimos. Trabajamos lentamente
dejando caer nuestro peso. Muy bien. Palpamos y acompañamos con un masaje laterales. Y vamos a la parte superior. Muy bien. Ahora la parte superior. Dejaremos esto por aquí para que no nos estorbe un poco. Comenzamos primero al roce. Colocamos donde haga falta. Sin perder de vista nuestras manos. Llevamos. Acondicionamos todo. Primero con un roce superficial. Este tipo de masajes, más o menos el tiempo que se aplica es de 1:30 a 2 horas, dependiendo de la persona. Por lo cual, en esta sesión vamos a trabajar únicamente la parte posterior del cuerpo, que por lo general es la que más carga y tensión tiene. Y en otra ocasión trabajaremos la parte anterior o la parte frontal. Vamos a soltar esas tensiones emocionales que están de más. Como sabía decir un conocido actor mexicano, a veces nos cargamos de tantas cosas, pensamos tantas cosas, que hay momentos en donde hay que pararnos y decir si realmente vale la pena. Hay cosas que en la vida no hay que tomárselas todo tan en serio, porque al final nadie sale vivo de esta vida. Muy bien. Habiendo acoplado, vamos a ejercer la presión para liberar tensiones y contracturas. Dejamos esto aquí. Vamos a cambiar nuestra posición. Comenzamos ejerciendo desde la columna hacia los laterales. No ejercemos la presión en la columna vertebral, sino desde la columna hacia afuera. Colocamos nuestro peso en nuestras manos. Realizamos primero con las manos. Eso. Al otro lado. Muy bien. Ahora con los
siempre a los laterales de la columna vertebral. Vamos subiendo y nos ayudamos con nuestros pulgares a la parte de la anatomía de nuestra escápula. Buscamos la curvatura y con el pulgar nos ayudamos para dar masajes internos en forma de círculo. Vamos a realizarlo de esta manera en casa, a nuestra esposa, esposo, hermano, a nuestro ser querido. Vamos a darle un regalo hacia el cuerpo, hacia el alma, hacia la tranquilidad. Nos vamos a ayudar y guiar. Muy bien. Ahora vamos a trabajar con la parte de los brazos. Y subimos. Sin ejercer fuerza. Únicamente el peso de nuestro cuerpo. Lo mismo del otro lado. Realizamos. Muy bien. Una vez más. Y en esta ocasión vamos a respirar profundamente. Inhalamos por la nariz. Soltamos por la boca. Muy bien. Ahora vamos con la presión de nuestros brazos que trabajan la parte interna. Y llegan a áreas más profundas de nuestros músculos. En este caso vamos a apoyar la mano del lado a trabajar, haciendo presión con la otra. Siempre del lado lateral, sin dejar estas partes sin trabajar. A veces en ciertos masajes nos enfocamos mucho en la parte posterior, superficial de la columna vertebral, pero dejamos de lado los lados. Y estos son muy importantes, ya que también reciben mucha carga y tensión muscular de los músculos que mantienen la estabilidad de la columna y ejercen la mayoría de nuestra estabilidad corporal. Así que soltamos. Del otro lado. Como se dan cuenta, solo ocupo un brazo y con el otro me ayudo en la estabilidad. Y bajamos. Desde abajo subimos al lado y bajamos. Muy bien. Subimos una vez más para cerrar. Y nos dirigimos a la parte superior y de la cabeza. Muy bien.
para terminar esta parte aquí, vamos a tomar desde la parte superior de los hombros y vamos con nuestros dedos a llevar hacia la parte interna en dirección de nuestro cuello, hacia las cervicales, nuestro atlas, que es la cervical, la C1, que conecta con nuestro cráneo. Es la unión de nuestro sistema nervioso en la columna vertebral con nuestro cerebro, que emite todas las conexiones y reacciones hacia la parte superior y hacia todo el cuerpo. Llevamos para culminar esta sesión. Y la siguiente parte de la parte frontal o anterior de nuestro cuerpo lo realizaremos en otro video. En este caso ya me senté porque este tipo de sesiones o de masajes descontracturantes implican también mucho esfuerzo físico de la terapeuta. Entonces esta parte es una de las que nos relajamos ambas. La relajación del paciente y el descanso de la terapeuta. Realizamos suave, sin ejercer fuerza. Únicamente botamos nuestro peso hacia adelante con nuestros dedos y arrastramos. Arrastramos. Permitimos a nuestro cuerpo que se suelte completamente y nos desconectamos de esos pensamientos que nos agobian, que están ahí constantemente en el día a día, que muchas veces perturban nuestro descanso. Si lo visualizamos, solo lo observamos, no interactuamos y lo dejamos pasar. Dejamos pasar. Arrastramos. Muy bien. Y llegamos a la parte del cabello. Una de las preferidas de las personas que realizamos los masajes y a quienes se realizan los masajes, ya que nuestra cabecita, nuestro cuero cabelludo merece muchos mimos y atención. Realizamos, cargamos de buena energía. Realizamos pequeños masajes circulares. Hacemos en dos direcciones. Desde la frente en dirección a la corona y desde la parte de nuestra cervical hacia el occipital. En dirección contraria, desde la apófisis de nuestra orejita, la parte superior, arrastramos. Soltamos.
Vamos. Vamos a cargar de buenas intenciones. Siempre con un conductor de madera, en este caso, como el que estoy usando en mi brazo izquierdo. Para transmitir calma y energía positiva. Bueno, el cuerpo se siente ya muy relajado a esta parte, tanto con la terapia muscular y terapia energética. Esta ha sido la primera parte de este video. Nos veremos en una próxima para trabajar la parte anterior del cuerpo. Les agradezco mucho por estar aquí con nosotros y les mando un fuerte abrazo desde donde nos están viendo.